Paragede masak jo api, pakai kuali ado garansi, samo jo TV, nan masak si Meri, nan manjua si Marjuki, adiaknyo Sapi'i, kamanakan Pak Wali Nagari, nyo cucu dari Pak Haji, acok main tali, kadang main sepeda mini, ditangkok polisi, anyo lari, ai tembaknyo kaki, masuak tansi, ampia mati, ai tingga anak bini, jarang makan nasi. Ya, itu ya, ya. Urang awak ambek ko, Pak. Urang Amerika mah jalehnyo, Pak, ya. Ya, paragede parang panjang, Pak. Pakai ciminyes ko, Pak. Bahaso Arabnyo sausin. Banyak garam, siin awak dingin. Ya, lagu lamo, Pak. Kalau ciek 7.000, Pak. Tigo 20, diskon 1.000, samo supermarket, Pak. Ya, ya, paragede urang awak. Siap. Urang Indonesia. Hah? Buliah bayia pakai kartu kredit? Ah, bisuak pagi buliah, Pak. Ya, paragede. Bara ciek tadi? Ciek 7.000 dah. Tigo 20 dah. Sata. Ya. Bara buah dah, tigo. Urang awak ambek, Pak. Urang Amerika mah jalehnyo, Pak. Ya, paragede urang awak. Aponyo, Pak? Siap. Paragede jaguang namonyo, Pak. Lai angek je lah ko? Angek, angek tangguang, Pak. Nyo angek bana tadi di kuali, Pak. Ya. Oh, ya. Tadi angek bana. Minang satu, Minangkabau sabananyo. Tarimo kasih. Mantap. Mantap. Ya. Siap. Nah, ya, Pak. Oke.